Gaineamh on Sahára, a seolach hugging I lór chahar bhlá clia, in aca cheampel Christ. Gaineamh siapa, in ngúr náin staramúla gaithe, ó húsgurt na Hafrica, gur hurling gorua, gur smarma inó glór chaharach, is na gahanna gréine a hail sian an rua, a rua lasan an siomra si mar a bhuilim, bevó a ríis a dur a siúd, har céad dada ní milliún kilometer trí riva an spáis, trí olús fúr gan bheocht. Le mólíní orgánacha, a ahrú ina mehena compléascacha, trí óta sinte si cruthú glishin a batha, is dera hir hawl, pishkint a cruthú, agus an sin mise. Le cuine ver cadasta nithe, agus céicó fada is a hastlíon nithe eile tríd an spás, agus cén fá, is go méidir nachhfuil fá. É sin fad, agus le Gaineamh rua an Sahára, a lasa tránóna, is mé site taobh hir do me inneog lár charach.